Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nah, di sini saya akan memaparkan atau menjawab tugas dari soal kelompok mesin konversi energi yang berjumlah 3 orang. Nah, di sini ada saya atas nama Walid Nur Hidayatullah dari Teknik Mesin 20A, dan yang kedua itu Maya Siti Nurholibah dari TM 20E, dan yang ketiga ada Egi Gunawan dari TM 20E. Nah, mengenai tugas yang mesin konversi energi, yang pertama itu soalnya analisis untuk penggunaan yang bagaimana yang lebih tepat untuk mesin bensin dan mesin diesel pada kendaraan. Nah, langsung saja kita jawab. Nah, mengenai mana yang paling tepat itu kembali lagi kepada kebutuhannya. Nah, di sini saya akan menjelaskan mengenai mesin diesel dan mesin bensin atau yang sering disebut dengan mesin bensin gasolin. Nah, dari mesin diesel sendiri dilihat dari kebutuhannya. Mesin diesel ini adalah mesin yang diperuntukkan untuk alat berat atau kebutuhan mengangkut alat berat yang mempunyai beberapa kriteria khusus yang mereka cari dari mesin yang akan dijadikan pusat penggerak, diantaranya torsi putaran bawah, low end torsi. Torsi ini sangat dibutuhkan untuk menggerakkan pompa hidrolik dan alternator kelistrikan, di mana dua hal tersebut merupakan komponen penggerak utama hampir semua alat berat. Nah, daya tahan atau endurance pada kebanyakan tempat-tempat proyek alat berat ini bisa digunakan sampai 24/7. Nah, ketahanan mesin menjadi faktor utama untuk bisa melakukannya. Efisiensi alat berat adalah alat bisnis. Efisiensi adalah sumber keuntungan. Dari poin-poin tadi, ada 2 jenis mesin yang bisa memenuhi kriteria tersebut, di antaranya mesin motor listrik dan mesin diesel. Nah, mesin motor mempunyai karakteristik torsi tinggi dan rata di semua RPM, daya tahan yang tinggi, dan juga efisiensi yang tinggi. Namun, motor listrik ini sangat membutuhkan sumber listrik yang melimpah, sedangkan tempat-tempat proyek biasanya berada di tempat-tempat yang jauh dari peradaban atau sumber listrik. Ini menjadikan sebuah kelemahan yang membuat pilihan mesin motor listrik sulit untuk dipertimbangkan untuk digunakan. Nah, maka pilihan yang lebih masuk akal adalah menggunakan mesin diesel sebagai sumber daya alat berat tersebut. Nah, salah satu karakteristik utama dari mesin diesel yang menjadikan mesin yang tepat untuk alat berat dan industri adalah efisiensi termal dari proses pembakaran solar yang mencapai 51%. Mesin bensin hanya sekitar 20%. Artinya, 51% bahan bakar yang digunakan terkonversi menjadi energi gerak, di mana hanya 49% yang jadi panas. Hal ini yang menyebabkan mesin diesel bisa berjalan sangat efisien dan tahan lama untuk jalan dengan waktu yang sangat lama. Nah, terus mengenai yang mesin bensin atau yang sering disebut dengan gasolin, kenapa bensin dipilih? Karena salah satu, minyak bumi yang mudah dibakar, dan hasil pembakaran dari bensin ini juga tidak terlalu meninggalkan emisi buruk atau yang sering disebut dengan polusi. Nah, yang kita ketahui, jika mesin diesel itu kan menyebabkan polusi yang sangat tinggi. Nah, untuk mesin bensin ini tidak ada gitu. Jadi tidak terlalu ada, cuman tidak terlalu banyak gitu.
Sehingga untuk dipakai secara masif pada kendaraan rasanya mesin bensin itu cocok. Nah, kelebihan mesin bensin ada pada RPM mesin yang bisa sangat tinggi. Ini karena rasio kompresi mesin, bensin tidak perlu terlalu tinggi, hanya 10 atau 9 saja sudah bisa membuat bensin terbakar, sehingga langkah piston tidak terlalu berat. Hasilnya putaran mesin yang akan lebih maksimal, namun untuk urusan torsi, mesin bensin ini masih kalah dari mesin bahan bakar diesel atau solar. Nah, yang kedua itu pertanyaannya, analisis mana yang lebih baik digunakan sebagai pembangkit listrik, turbin gas ataukah turbin uap, bandingkan kelebihan dan kekurangannya. Ya, langsung saja kita jawab. Kelebihan dan kekurangan turbin uap, steam turbin. Kelebihan dari turbin uap diantaranya turbin uap memiliki tenaga yang rata. Pemakaian uap sangat efisien baik pada saat tekanan rendah ataupun tinggi. Getaran sangat kecil. Terus pemakaian bahan bakar kecil dan bertenaga sangat besar. Terus kekurangan dari turbin uap adalah mesin turbin uap tidak dapat berputar balik atau non-reversible, sehingga diperlukan reversing turbin sendiri. Kelebihan dan kekurangan turbin gas. Kelebihannya itu yang pertama, power to weight ratio atau yang sering disingkat dengan PTWR sangat tinggi dibandingkan dengan mesin reciprocating. Lebih kecil kebanyakan mesin reciprocating dari power rating yang sama. Yang selanjutnya, bergerak dalam satu arah saja dengan getaran jauh lebih sedikit daripada mesin reciprocating. Bagian yang bergerak sedikit daripada mesin reciprocating. Yang selanjutnya itu keadaan yang lebih besar, terutama dalam aplikasi yang memerlukan output daya tinggi. Terus yang selanjutnya itu tekanan operasi rendah, kecepatan operasi tinggi, biaya perawatan murah, dapat dijalankan pada berbagai macam bahan bakar. Nah, yang terakhir itu emisinya rendah. Nah, kekurangannya itu yang pertama biayanya mahal, terus yang kedua itu kurang efisien jika digunakan pada kecepatan idle. Yang ketiga, membutuhkan waktu penyalaan yang lama. Yang keempat, kurang responsif pada perubahan daya. Yang kelima itu menimbulkan suara yang lebih berisik. Nah, kita lanjut ke pertanyaan nomor 3, yaitu AC dapat digunakan sebagai pendingin atau pemanas ruangan. Analisis lebih efisien mana AC saat digunakan sebagai pendingin atau pemanas ruangan. Asumsi lokasi di Tokyo dan di Jepang. Nah, langsung saja. Mungkin bisa dilihat di gambar, yaitu di Jepang AC digunakan sebagai pendingin dan pemanas ruangan. Nah, mengenai AC mungkin ada beberapa orang atau kebanyakan orang itu mengenal AC itu pendingin, tapi ada juga AC itu AC pemanas. Nah, untuk gambar nomor 1 ini, yang pertama ini di Jepang, AC digunakan sebagai pendingin dan pemanas ruangan. Namun, penggunaan AC sebagai pemanas lebih sering digunakan. Menurut data yang didapat, perbedaan suhu di beberapa titik menentukan daerah tersebut kering ataupun lembab. Dengan demikian, dapat diasumsikan bahwa daerah yang berada di kaki gunung terasa lebih hangat dan nyaman. Terus yang selanjutnya itu gambar yang kedua. Nah, tabel tersebut menyatakan bahwa suhu di Tokyo terhitung dari bulan Januari sampai dengan Desember pada tahun 2021 relatif rendah.
Bahkan suhu tertinggi pada bulan Juli sampai dengan September hanya mencapai 30 derajat Celcius. Hal ini menunjukkan bahwa suhu di Tokyo relatif rendah, maka setiap rumah pasti terdapat AC untuk memanaskan ruangan agar masyarakat tidak kedinginan. Nah, mungkin cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan kata mohon dimaafkan. Dan apabila ada pertanyaan silahkan ditulis di kolom komentar. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.